Aki semalau kitai bisi ngirum ke kitai siti ensera. Ensera tu ukai ensera amai ku iya tang ensera digaga ditempa lebuh maya ke ka bisi lepa. Nya alai iya ngarang jerita ambi ke bisi didinga kitai ba ruai channel Panggau Libau TV dikunsika ungkup semua kita bala subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Nyadi lemai nya bedau gentu nya endar kira si pukul lima lebih pia. Tang ti lebuh ba dalam kampung puang nyau ga nyuka petang. Munyi nyawa panjung ragau rauh-rauh ngasuh bini iya mai anak seduai iya ke baru tegar belanda ke dalam babas kin enggau jampat. Laban ragau maya nya benung bepantap enggau dua iku lelaki ke deka munuh iya ba tengah laman langkau sida iya dia. Nyadi Jelimah nyunggau sabak-sabak sambil merap anak iya ke benama Lemengkai nurun nengah tangga ujung bilik langkau lalu meresap ke dalam kampung puang kin. Sambil alu niki ngagai tunga bukit enda jauh ari mua langkau seduai iya. Aaa munyi duku sida ke bepantap betachah ba baruh din seruran didinga jelimah belama pia ke iya ke nyabak pia gia belawa sambil merap anak iya. Pia gia irau ati ke laki iya benung pantap enggau orang ke enda dikelala jelimah. Tak sigi kumbai munsuh meh nya datai nyerang kelangkau sida iya kia. Sereta jelimah tudah datai ba tinting atas ari langkau sida iya nya, dia iya lalu belalai mai anak iya lemengkai. Ari pun tapang ke alai seduai belalai. Dia jelimah nguji nengkila ke baruh langkau kin. Nguji meda laki iya ragau ke benung bepantap enggau munsuh. Munyi pantap duku sereta munyi nyawa meruan nyaris didinga Jelimah ari tinting bukit nya lemai nya. Nyau deh pengelama iya ke meda sida ke bepantap ba baruh langkau din dia deh Jelimah. Meda laki iya ragau alah mati dipumpung dua iku lelaki nya tadi pala iya. Tang enggau sabak-sabak meh tudah Jelimah tu meda laki iya ke parai nya tadi. Dia bangkai laki iya pen lalu ditikau ke duai baruh langkau. Udah nya langkau nya pen tunu dua iku lelaki nya. Sekali. Jelimah nguji berati ka amai-amai mua dua iku lelaki ke munuh laki iya ragau nya tadi. Nya baru Jelimah tak tekenyit amai-amai. Iya ngelala dua iku lelaki nya. Siku ke benama Bigat enggau siku ke benama Ujin. Bigat enggau Ujin tu orang ari ili rumah panjai sida iya ke betuai ke tuai rumah akam. Ukai ari rumah panjai sida iya tang iya ngelala laban ke sida suah berundang pangan diri ti lebuh maya bisi rabat tauka bisi pengawa begawai. Naka dep pemedis ati jelimah ko jerita wai. Tang nadai ko enggau iya ga indu. Iya ga benung mai anak seduai ti iya ngayan kediri legi udah tentu ga iya deka mati dibunuh bigat enggau ujin nya tadi. Berengkah hari sehari nya mega Jelimah tu bedendam amai enggau seduai dua iku nya. Malam nya Jelimah enggau Lemengkai bedau mindah ari tapang nya. Seduai tinduk bemalam ba dia laban duai agi takut sereta nangi enggai ke bigat enggau ujin nya tang ngiga seduai iya. Pagi siti dia tumu jelimah tu tau nurun kumai kiya ke baruh kiya laban kumai bukit. Laban ba tengah umai bisi siti langkau mit ke alai Jelimah suah ninggalka lemengkai lebuh maya seduai gawa ba umai. Laban enggai ninggalka lemengkai nya kediri ba langkau din. Nya alai ba tengah-tengah umai bukit nya tadi dia lalu digaga ke langkau mit alai ninggalka iya. Ba dia bisi magang meh utai ku jerita. Dia Jelimah lalu ngambi raga duku iya pan lalu berumban ngambi buah rampu enggau macham utai meh ke bisi tau dempa asal meh ngidup ke seput ku iya. Pia iya ke nyingkau utai nya dia pia mega mata iya gining-gining au seruran berening kiba kanan nangi ke bisi orang meda iya lalu ngagai seduai menyanak munuh seduai iya. Tembu ke begumpul ke utai nya dia, dia Jelimah lalu mai lemengkai berumban-rumban ngelarika diri ari menua sida dia ke dalam kampung Babas Puang kin enda temu kini tunga tuju. Tak kini kaki nyingkang meh nya. Dia meh maya malam seduai ngetu ngiga sungai tudah lemengkai laban ke agi mit. Tak seruran nyabak ti lebuh maya malam ngiga apai iya. Jelimah semina nyabak aja ti ngenang utai ke dipeda mata iya meda bigat seduai ujing tu ke munuh laki iya enda nemu nama kebuah. Aaa dia meh hari tawas mupuk baru seduai bejalai meresap kampung puang enda temu kini penunga. Jelimah tu iya ngarap kediri bisi rembus ba menua orang ambi bisi alai seduai beteduh lalu minta diri nyerak rumah orang dia maya nya tadi. Pia ku runding Jelimah. Ko jerita sebulan nampun di bukit setaun nandan di langit seduai ke bejalai besehari sehari beminggu minggu bebulan bulan alu nadai ga tetemu ke menua orang. Nyadi kitai ngelengka ke jelimah seduai lemengkai ke meresap dalam kampung puang. Diatu aku mai kitai ngenang sida bigat enggau ujin ke munuh ragau laki jelimah. Amai udah mati ragau dibunuh seduai deh. Pia ku Janting. Udah tuai. Pala udah pumpung aku. Langkau seduai pandah tunu. Tunu kami deh ujin angus-angus. Pia ku Bigat nyaut Janting lebuh sida tiga ke mandi ba pendai kediri lemai nya. Enggai berandau ke utai nya ba rumah, nangi ke bisi orang mending sereta ninga ke randau sida iya tiga. Baik meh nya ti udah mati. Keti baka jelimah deh. Ku Janting ga. Anang nangi ambis iya lama sebelah kampung puang nya. Sehari dua tu aja kelimpah ari nya mati tangkap munsuh empa jelu siga nadai iya nakal deh. Ku Ujin ga nyaut. Au manah meh nya. Enda pia nadai meh orang kiruh ke seduai iya. Indah ke apai ngindai seduai iya empu pun enda kiruh ke iya. Jerak seduai. Aku berapa malu ditulak jelimah suba lebuh apai enggau indai nanya iya ke bini. Iya nyau milih ragau ke narai temu tunga nya ke laki. Pia ku Janting wai. Nyadi Janting tu ko jerita anak tuai rumah akam. Rumah sida akam tu ari ili ari rumah sida Jelimah. Apai Jelimah tuai rumah Tegung. Nyadi Jelimah menyadi Jelimah ke lelaki ke benama Rantai. Rantai udah dipadu ke jadi enggau siku anak umbung Raja Kayan ke benama Bulan. Tinggal Jelimah tu aja ke bedau agi dara tinggal ngibun seduai mindai ba rumah nya tadi. Nya alai Tegung tu laban ketuai megai menua. Nya kebuah. Sigi mati-mati idup enggai bemenantu kurang sengapa enti enda beberita nadai nama. Nya alai tuai rumah Tegung enggau tuai rumah Akam udah baum mutuska siti jaku. Deka ngasuh anak Bujang Akam nya tadi ke benama Janting enggau anak dara tuai rumah ke benama Tegung ke benama Jelimah tu tadi jadi melaki bini lalu Janting tu nguai ke bilik tuai rumah Tegung. Pia ku atur seduai nya. Tang meh lebuh datai ba maya hari tuai rumah Akam tu datai mai bala iya ngagai rumah panjai Tegung. Nanya Jelimah tu ke bini. Dia enda mukai-mukai. Jelimah tak bekalih jaku ku jerita. Enggai jadi enggau Janting. Tang meh deka jadi enggau lelaki ke dipilih ati iya, iya nya Ragau, siku orang bujang ba rumah panjai sida iya dia. Ragau tu ukai entu orang pemisi sereta benama. Ko jerita, lebuh maya sida iya ngayau ngalah ke menua Memaluh suba ke menua sepiak kin. Iya semina bulih siti dengah aja tang orang bukai bulih dua, empat tauka tiga dengah. Meda Jelimah tu ngingkar jaku apai iya. Dia Jelimah seduai Ragau pan lalu diburu ari rumah panjai nya tekala nya mega. Seduai enda tau pulai ke rumah panjai ke iya enggai ke dibunuh Tegung. Nama pan penyadi seduai ke empu puang sida iya enda peduli ke seduai iya. Sida serumah enda tau sekali-kali ngabas seduai kin enggai ke ida dibunuh Tegung. Nya kebuah pengelama seduai iya diau ba langkau mai sida Ragau, sida serumah enda nemu Jelimah enggau Ragau tu tadi ngadaka anak lelaki ke diberi seduai iya nama Lemengkai. Orang ke nemu semina Ragau, semina indai Ragau enggau apai Ragau aja. Maya Jelimah ngadaka Lemangkai, Indai Ragau meh ke nyambut sereta ngintu iya laban seduai suah ngabas Ragau enggau menantu seduai ke langkau mai kin. Kekadang bemalam meh seduai iya, apai indai Ragau chukup manah enggau Jelimah. Gaga pungka bulih menantu baka Jelimah. Iya ga bagas, iya ga bajik amai. Dia Janting anak tuai rumah Akam pan meda enda ulih jadi enggau Jelimah, iya pan lalu dipadu ke apai iya jadi enggau siku indu ke benama Bari. Bari tu anak umbung tuai Iban ke benama Gerana. Menua jauh menua sida bari tu sida tuai rumah Gerana enda datai sehari bekayuh ba penyauh iya. Nyadi bari tu nguai ke Janting ko jerita seduai iya bari ngada ke anak indu siku ke diberi nama Sudan. Apai Janting tuai rumah Akam gaga bendar meda udah bulih uchu lalu uchu iya tadi. Ke benama Sudan diberi tuai rumah Akam Tun Sumar. Endu Sudan leluyang bulan. Dara gembala tekang ngintan pandai bejaku betipan-tipan. Landik ngajat ngelipat ke lengan rejat-rejat niti papan baka daun burung kenyalang. Kedua bali nama dara jegit besanggul sintal selit besumping sulat tulang. Nya ensumbar Sudan diberi aki iya Akam. Pia mega bakih Janting Bigat seduai Ujin pan nyau bebini ga sama udah bisi ngadaka anak memagang enda berasai 20 taun pengudah utai tu nyadi tadi. Endu Sudan lelayang bulan dara gemala tekang intan pandai bejaku betipan-tipan landik ngajat ngelipat ke lengan rejat-rejat niti papan baka duan burung kenyalang kedua bali nama dara jegit besanggul sintal selit besumping sulat tulang. Nyu dara raya ko jerita kitai ga nemu 20 taun nya. Mayuh lelaki nguji nanya endu Sudan tu ke laki, ke bini. Tang meh alu enda diterima Janting. Bisi dari siti datai siku temuai. Nyadi temuai nya madah diri empu tesat. Iya bemalam ba rumah panjai sida tu rumah Tegung. Maya nya Tegung nya udah bisi ngadaka anak siku iya, anak bujang. Anak bujang Tegung tu ke benama Entigar. Nyadi Entigar tu bedau bebini keran meh apai iya ngasuh bini tang iya enggai. Ko iya bedau bisi indu ke deka ati. Benung Bujang Raya Entigar maya nya, ku jerita. Meda bisi temuai datai dia Entigar lalu ngelalu ke temuai duduk ba ruai. Udah ke denah indai makai, seduai duduk betunga ba ruai sambil ke makai pinang seraya ke nginsap. Dia Entigar meda utai nyudah terenah nya baru iya nanya anak temuai. Nanya ke pejalai, nanya ke nama iya meh. Ukai ga mali bejalai tu unggal. Ukai ga salah datai nemuai. Nya pungka manah lama udah rumah panjai kami nadai tiki temuai. Nya alai aku tu nanya ke pejalai nuan lalu nanya ke sapa nuan tu ke batang ke bendar iya. Lalu ari ni ga penatai nuan tu unggal? Pia ku Entigar. Nyadi maya nya ruai udah penuh laban sida serumah datai duduk nunga temuai. Pia mega sida ke indu dara nyu berebut besekut dia laban meda anak temuai bangat tesigat penepat. Iya ngelama tu enti ba rumah sida dia enda telaban ke entigar pemadu sigat sida ke bujang-bujang. Tang lebuh temuai nya datai iya ga jauh sigat gi ari entigar ga. Umur seduai entigar enda jauh mina takah empat taun anak temuai tu tuai agi ari entigar. Au nadai salah nuan betanya munyi nya unggal. Nya gendang sigi udah adat. Aku tu ke benama Lemengkai jauh penatai aku tu unggal. Din menua aku ke benama Tuchung Bukit Lelengau semak enggau menua orang Panggau Libau. Nyadi aku tu datai kitu nemuai kitu sigi datai rindu ati pejalai bujang ngiga manuk. Mayuh udah alai ngetu tang lalu bedau bulih manuk ke deka ati ke dibai pulai. Nya alai aku tu nyu bejalai rembus ba menua kita ditu nyangka te bisi ke engkeman ba ati. Au engka te bisi ke benung berangkat lanjau. Pia ku Long Mengkai bejaku. Aaa ninga pia. Enda enda beterauh bala sida dara au bekerangau ngasuh aaa datai nemuai bala madah ke diri benung lanjau sida ke dara. Begagit ati beketup sima meda penyigat anak temuai ninga diri empu datai madah ngiga manuk. Malam nya lebuh seduai entigar ke tinduk ba ruai dia entigar madah ke lemengkai. Benung gali meh seduai iya seraya nganti mata ka tinduk. Unggal betul bendar di datai maya tu unggal lemengkai. Nyin ba rumah ari ili kami tu bisi rumah panjai sebuah. Bisi rumah panjai sebuah. Anak janting ke indu ke benama Sudan. Tak benung ga dara raya nya unggal. Benung iya manah kayam. Iya ga perisi ti baka buah dabai buah rian tak naka pengelunak nya unggal. Pia ku entigar ga nelai lebangkai dalam petang tegayam dia seduai gali mata peli-peli. Pia iya lapa dih unggal nang uji nanya iya ngabas yakin deh. Ko Lemengkai. Huh. Mayuh orang udah dinga aku. Orang bujang ari rumah panjai kami tu, ari rumah panjai sida iya empu, ari rumah panjai menua bukai nanya anak janting nya. Tang siku nadai meh diterima apai iya. Nya kebuah aku tu tak ngena kediri. Laban sigi temu enda diterima. Enti deka nguji tau ngal. Pegila ku ngayung dikin. Ni nemu nasib di kini. Petara bisi tetap meri sudan nya ke di pama meh bisi bai dipulai. Tak naka pemajik majik indu nunggal. Ukai bula bula pajik. Ya ba rumah kami tu ditu nadai udah ngemajik iya nya. Nya meh nya suah sema kami baka kumang pemajik iya. Iya ga burak. Hah besinai. Aku tiap kali ingat meda mua iya. Amat tak ngetup sima. Laban sekali aku udah kin maya sida bisi pengawa miring suba. Nya aku meda iya pansut ngenjung rengka piring keluai. Bajik ku dek unggal ooh ila pia dek meda iya ti deka ku maya kin. Adan adan ne ngenung megang kami ke lelaki ba ruai meda iya pansut. Pia ku entigar adan ne berasai temandam kati ne menya papan ruai dinga perentung papan ruai bai ati gidan. Lemengkai tuchum aja ninga jaku Entigar. Ari jaku Entigar nya Lemengkai sigi nemu iya keran ke Sudan nya tang iya takut. Malam nya Lemengkai tinduk dia iya bisi kenyap betemu enggau indai iya. Dum Lemengkai pegila bisi aki ditegung. Datai mai berita pulai ari rumah panjai sida Akam. Di natau nanggau pengawa nya ngulu ke Entigar ngulih ke enu Sudan nya ke iya. Laban aku udah madah ke enu Sudan ba dalam mimpi iya. Iya natau nerima laki bukai enti enda orang ke benama Entigar. Nya meh iya nusi kediri. Iya nerima nulak orang magang-magang laban iya madah ka apai iya. Lelaki ke benama Entigar baru iya tau terima. Tang Entigar enda mansang-mansang kin. Ngumba iya nya. Nyadi ba pengawa nya ila kita ba dalam kampung puang dum bai aki dijanting. Ba di, nadai utai nanggul laban chukup jaga chukup ke mata. Tang ba entigar iya bisi nanggul iya. Nya kebuah di mantu iya dum. Tang di anak anak ingat tuju di kiya ke sekali tu sigi bebalas ke pemati niang apai nuan. Ingat ke deh nama tu. Janting apai Sudan, Bigat enggau Ujing. Sida tiga tu aja kereja kedi ila. Udah sida tiga nya mati baru di mulai kediri ke menua kitai kitu dong. Pama utai enda alah deh nemu deh deh ngangau ka apai deh keling. Iya sigi seruran iya ngemata ka deh nyaga deh. Iya mega irau ati laban nuan jarang bejalai jauh kediri baka tu. Iya ke enti ngelama tu bisi bala sida bungai nuing nya sida pungga sida laja sida pandak retak nya enggau nuan. Tu nuan kediri nya alai iya irau bejimat keh kitai enda nemu ati orang. Pia ku indai Lemengkai Jelimah bejaku enggau anak ba dalam mimpi iya nya tadi. Sepi Lemengkai berang iya tak gusak-gusak orang. Dia iya perlu tedani. Peda entigar baru nyandih kediri ba dinding ruai dia. Baru ka nekis ke insap iya. Dia Lemengkai pan lalu ngenuduk kediri ga lalu nginsap. Kira bisi setengah patang ruku insap seduai ke duduk ba ruai dia tadi. Peda datai Tegung apai Entigar. Nya meh keterubah iya Lemengkai meda aki iya empu iya nya apai indai iya meliar ai mata tudah tuai. Tang sengaja dikuing ke iya mua sambil ngendas ai mata iya. Baka ni enda megaya ti Tegung nya nemu Lemengkai nyuchuk iya neh bala peninga. Tegung enggau lima iku dagi sida ke tuai-tuai sama datai ke rumah ke iya tumu pagi nya. Baru pulai ari rumah akam. Sereta iya datai ba ruai iya pan lalu madah ke anak iya. Alai dum tigar bepadah ngagai sida ke bujang-bujang asuh datai kitu duduk gelumu beruai ditu. Aku bisi utai ka padah. Pia ku Tegung madah ka anak iya Entigar. Entigar pan lalu angkat lalu bepadah. Baru udah ngenuduk ka diri Tegung tu tadi. Ka ngulih kinsap dalam kuyau iya. Sekali iya meda bisi temuai. Apu bisi temuai tadi pia kemaya nuan datai gat ari ni menua nuan. Nama nuan kediri aja nama pejalai ku Tegung nanya Lemengkai lalu ngulung nginsap iya. Au tuai lemai kemari aku tu ke datai ke rumah kita kitu. Eh sigi pejalai bujang. Ngiga manuk ke benung lanjau ka dibai pulai. Penatai tu jauh tuai din menua aku ke benama Tuchung Bukit Lelengau semak enggau menua orang Panggau Libau. Nadai ke batang endar metu bejalai rindu ati nadai semaya pulai ti tan nadai mindah getu ila pia ku Lemengkai ga nyaut aki iya Tegung. Tak nadai sekali tegung ja nemu orang ke berandau enggau iya nya beruai da betunga ngi nyuchu iya empu. Oh pia ti pia lantang nya igat ba rumah kami ditu aja iya tak pemilih nih siku ke deka nuan nadai pemali. Ku tegung ga bejaku sambil ngesuh kinsap iya. Peda ruai lalu penuh bededat. Laban sida ke bujang datai duduk. Bah, ti kita nyudah datai magang. Ambi aku nusi ga nama utai ka dipadah kita ke bujang. Kami sebuat tu pulai ari rumah tuai rumah akam lalu mai berita ke dipesan sida iya din. Nyadi anak iya Janting bisi madah. Iya ka ngiga menantu, ngiga laki ke dasuh jadi enggau anak iya endu Sudan. Kai kita enda nemu endu Sudan nya benung dara raya diatu. Pegila tumu pagi semua kita ke deka nguji ke nasib diri tau enggau datai sampal ke rumah sida yakin. Datai ba din. Baru Janting madahka nama utai ke tau digaga kita. Dikena iya milih sapa bagi kita tau nyadika menantu iya. Nya alai, ku ngarapka semua kita ulih enggau magang-magang pegila. Tang ingat, jaku tangkan iya bisi. Semina orang ke berani sereta kering ati aja tau enggau. Nya jaku tangkan uchu janting ngagai kita semua. Pia ku Tegung bejaku ba mua bala mayuh dia. Aaa pengudah ke ninga berita nya tadi. Nama diempa pengaga ati sida ke laki-laki bujang-bujang wai. Adan ngering diri sigi idup mati enggau laban sida nemu pemajik endo Sudan amat te baka kumang. Malam nya entigar tak tusah ati ari mua iya dipeda lemengkai. Nama utai dikirau ku nuan unggal. Tak ari tadi aku meda nuan tebaka bisi penangi dalam ati. Ku lemengkai. Eh kada nya ulih aku. Tak mayuh amai kami serumah tu enggau. Ukai dina meda tadi, tak semua kengka ke bujang-bujang nurun memagang nya pegila. Lalu aku mega berunding jaku tangkan tuai janting nya tak tajam amai munyi nya unggal. Semina orang ke berani sereta kering ati aja tau enggau ku iya. Pia ku Entigar duduk deruai malam nya nyirut kinsap tudah tuai. Eh, kapa dikiruh berunding ke penusah ati nya. Tu meh maya iya penguji anak lelaki mesti ditapi. Baik nya pedis tau ke enda kitai lelaki enda tau madah kediri enda ulih. Sagi nuan bedau nguji sagi nya nuan enda nemu naka ni pengering sereta pemerani nuan. Kapa dirau ke sida ke bukai nyunggal. Tu aku bisi mantu di. Aku bisi nulung di ari belakang. Aku ngulih ke indu nyenda tang mantu di ngulih ke indu nya ulih. Pia ku Lemengkai nyaut Entigar. Meri peransang ati ngagai Entigar awak kena mudah lemi ati deka ngelaban penguji. Seduai pan lalu ninduk kediri beruai dia. Tumu pagi nya bedau kerebak tawas mata panas peda udah tachuh bependai din sereta terang laban sempun api. Tujuh buah perau penuh undur kili kin ngelawa rumah panjai tuai rumah akam bala sida ke bujang-bujang. Sereta udah datai ba tengah laman tuai rumah akam peda udah penuh ga laban orang bujang sida serumah nya empu ga. Sama-sama enggau nyaut penguji ke deka dipadahka Janting. Kira meh bisi sebatang ruku insap pia. Ari ke udah kerebak tawas. Dia Janting pan lalu pansut. Dia iya lalu mai semua sida ke udah datai nya tadi nitih ke iya bejalai. Nyadi maya nya Janting tu mai bakih iya Bigat seduai iya Ujing. Meda nyata Bigat enggau Ujing ngada enda panjai tuchum lemengkai. Sida sebuat bedarat ke dalam kampung puang kin dibai Janting. Sereta sida datai ba siti kaki bukit, dia sida iya dibai Janting ngetu. Tu penguji keterubah. Barang sapa kita ulih tetiki ke bukit tu nyentuk ke datai ngagai tinting kin. Dia kita enda tau nak manjung madah kediri udah datai din. Tang, barang sapa kita enda tiki ke bukit tu, dia kita enda tau enda pulai ke rumah. Reti enti kita udah alah ba penguji ti keterubah. Pia ku Janting bejaku. Nyadi Bigat seduai Eugene udah dulu niki kin nadai dipeda agi. Ninga pia. Lalu nyau ga bala sida ke laki-laki bela beterudus niki ke bukit kin. Janting lalu duduk ba tebing ai dia ba atas batu sambil nginsap sambil merening sida ke niki kin. Aaa enda lama udah nya tak bedau setengah nginsap janting ko jerita. Dinga te begau ga bala ba tengah bukit din madah kediri empu parai. Bisi nya pepar ngelari kediri, bisi nya luput, bisi nya bebelat labuh ke baruh. Nemu nya lebuh sida iya datai ba tengah bukit dia. Dia bigat seduai iya ujin alu nikau ke sarang indu gamang ngagai sida iya kia. Barang sapa ke ngarai nakal isi, nyu ambis luput, ko jerita. Mayuh ke ngelari kediri ni ke bebelat ke baruh kin. Tang taja pia, bisi ke sida ke nakal isi ulih ngenatai kediri tinting bukit kin. Nya meh ko jerita wai. Nyu ambis kembai mua sida sebuat ni ke banggur mulut menya ni ke nadai dipeda leka mata bai kembai. Nyadi lemengkai seduai entigar. Udah jangah-jangah duduk betinting bukit dia. Udah nginsap indah. Sida iya enda nemu lemengkai nya berantu. Sida iya mega enda nemu lemengkai nya tulung orang Panggau. Nyadi entigar lebuh maya seduai ke terubah bejalai niki ke bukit kia tadi. Lebuh maya sarang indu gamang nya tikau ke bigat enggau ujin dia entigar dasuh lemengkai bepegai ba berang iya sepemanjai manjai niki bukit kin. Lebuh maya seduai bejalai nya tadi indu gamang nya tang enggai nutu seduai iya. Tang ngelari kediri nyeliah kediri ari seduai iya. Baka kena dipeda indu gamang nya seduai bejalai mansa tugung sida ke begau nya tadi. Orang nadai ati berati ke seduai iya ke mansa laban ati kiruh begau ke indu gamang. Nyadi bigat seduai iya ujin. Alit bendar ati meda lemengkai seduai enti gar tang nadai kena sengat indu gamang nyi. Indah ke seduai ke nikau ke sarang indu gamang tadi pan mega bisi sengat indu gamang nya. Nyebut sebut sida ke bukai. Dinga tekalau-kalau panjung lemengkai seduai enti gar madah kediri udah datai ba tuchung bukit din. Nyadi sida ke labuh ke baruh tadi enggau sida ke ngelari kediri dasuh Janting pulai ke rumah magang. Udah nya Janting pan lalu rauh-rauh ngasuh sida ke betinting bukit nurun ke baruh kiya baru. Maya nya ko jerita mayuh sida iya ngelari kediri alah laban penguji terubah. Tang maya nya mega Sida ke tinggal mina 20 iku aja. Udah nya Janting mai sida iya ngelayang ke seberai ai sungai ne tadi. Tang sebedau Janting mai sida ngelayang ke ai sungai seberai kin, dia Janting ngasuh sida iya ngiga rutan tauka wi tauka randau ngiga mayuh-mayuh perekas mesai lengan. Udah nya. Dia Janting milih batu lalu diberi ngagai sida iya siku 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 mesai pala au batu nya tadi. Kitai nemu batu mesai pala berapa pemerat nya lebih sepuluh kilo nya. Tanchang ke ba ngena aaa wi tauka rutan tauka sebarang tai kulih seria meh randau. Tanchang ke ba punggung lalu nyemerai ke seberai kin. Barang sapa sida iya ulih datai ba seberai kin nya orang ke deka dipilih enggau nempuh penguji ke lumur dua. Maya nya tadi pedis amai sida sebuat ko jerita. Ai ga deras iya ga dalam. Iya ngelima iku nyengalal tengelam. Enda tedatai kediri ke seberai kin. Ujin seduai bigat nyelam sida iya lalu muka tanchang tali ba punggung lalu mai niki ke atas laban nya tadi ke nyeluput dalam din. Lima iku nya bai pulai nikal baru ke seberai kin lalu ngidup sida lima lalu ngasuh sida iya pulai. 15 iku nyau mupuk baru enggau janting niki ke bukit kin baru. Sereta sida udah datai ba bukit siti nya tadi, dia Janting pan bejaku baru. Aku nganti ba tuchung bukit tu ditu. Kita nurun bukit tu lalu bejalai ke baruh kin. Udah nya lagi barang sapa kita udah datai ba tuchung bukit nyin lagi dia kita enda tau enda manjung madah kediri udah datai. Tang barang sapa kita enda tiki ke bukit nyin, dia kita deka pulai ke rumah kita dikira alah. Tu penguji ketiga. Pia ku Janting bejaku. Meda pia, sida pan lalu nyau ga nurun ke baruh kin. Maya nya sida iya tubuh 15. Sereta sida udah datai ba kaki bukit. Dia sida ita meda tak tanah landai. Kayu besai-besai randau nya panjai-panjai sereta besai-besai nyelur ari dan kayu. Benung sida ke bejalai neresa kampung puang pia tadi dia tenda mukai-mukai ko cherita. Tak ayan orang indu. Bisi tubuh 15 iku indu nya tadi. Iya ga bajik amai buk panjai tubuh burak. Semina bekena ke daun aja nutup tubuh diri. Sida ke indu tadi pan lalu ngelawa sida ke laki dia ga. Nyadi entigar seduai lemengkai sigi begulai enda beserara enggau pangan diri. Laban lemengkai sigi udah mekat entigar anang jauh iya. Dia enti gar nelai belakang aaa pening lebengkai laban ke ari belakang. Apu enggau pejak meh indu nyin pia ku enti gar nelai lebengkai. Huh anang perasa nuan unggal ukai inu mensia nya. Nya bala sida burung ruai nya nyaru diri nyadi mensia. Sigi ngachau barang sapa aja mensia ke mansa alai tu. Pia ko Lemengkai. Udah nya tadi Lemengkai lalu ngambi utai ari dalam temilah iya. Nyadi unggal Entigar tu beri aku ke nuan. Tu engkerabun bisa. Kena kitai bejalai sebelah babas ti kitai bisi mansa alai kena manah tauka bisi antu deka ngachau. Pia ku Lemengkai lalu nyuaka engkerabun nya ngagai Entigar. Dia Entigar pan lalu berunsut ngena engkerabun nya. Udah nya seduai pan lalu bejalai mansa endur nya tadi begadai-gadai. Indu antu nya mayuh bela baka segau sebelah nya tang enda ngachau seduai lemengkai baka kena meda seduai iya. Sekali pemuas seduai ke bejalai nya tadi dia seduai tak mansa siti alai. Peda alai nya dia tak sedandang tak nadai uras sekali-kali. Apu bada samai alai tunggal. Pia ko Entigar, tak baka ruai, tak nadai uras. Tetau alai ne duduk enggau ngali kediri. Ko Entigar, nemu diunggal. Nya meh rumah tauka alai sida bunsu burung ruai ke benama Bunsu Indai Ruai ke mangkang tatai panjai nyementang. Nya sida indu ke dipeda nuan nya tadi. Nya bala anak iya magang-magang nya. Sida tu ukai burung ruai amai. Tang sida tu antu ke mali diri nyadi burung ruai ngachau nundi kitai mensia. Ti kitai alah udah mih kitai mati laban sida iya. Pia ko Lemengkai madah ke Entigar. Sekali Entigar tak meda siku indu. Peda iya bajik amai gamal. Benung duduk ba bangku mas ba tengah-tengah tawas nya tadi. Malik Entigar ke belakang dia iya meda bala bakih sida ke bukai. Nyau udah bepayuk bepegai jari ni ke udah gali menggau indu nya tadi kulih sida iya empu. Entigar enggau Lemengkai majak ke pejalai seduai. Sereta seduai datai ba kaki bukit. Dinga lalu negung munyi utai ba atas bukit din. Apu, nama nyunggal? Ku Entigar. Nya meh ke dikumbai kitai Iban Remaung unggal. Nama iya, aki Aji berani tau tenung Raja Suka Remaung Rambung. Tua enda tau enda munuh remaung nya unggal. Ti tua enda tebunuh ke nya, tua enda ulih datai tuchung bukit kin. Enti tua enda datai tuchung bukit kin, di enda ulih jadi enggau Sudan. Enti deka jadi enggau Sudan, tua enda tau enda mesti niki bukit tu lalu munuh remaung nya. Pia ku Lemengkai. Aaa ninga nyetak remaung. Aaa dana ngeri tudah Entigar. Iya nyu getar-getar semua ku jaku. Laban iya suah ninga orang besebut ke remaung tang enda kala meda. Remaung tu senang sigi berantu deh wai iya ga mangah amai. Seduai lalu niki. Sereta seduai dah datai ba ding tadi, dia seduai tak meda lubang remaung nya tak besai penapat. Dia seduai meda mua lubang tak mayuh batu. Nyagu betangkal tangga lumut bebalut mesai rusa. Menua ake aji berani tau tenung raja suka remaung rabung. Seduai lalu niki nengah gerugu batu chanai ke didinggai baka penyambang rumah panjang. Pemuas seduai ke niki batu nya tadi, nya baru seduai tepeda ke rumah orang sebuah langkau dugau-dugau sebatang sepintu lawang di baruh tingkah batu begerugu. Unggal alai di munuh ake remaung nya tu nyabur aku tu kena di. Tu pengaruh bisa taring raja babi bandam beri keling rasuk ke di belengan di. Sereta di udah nyintak nyabur aku tu legi ba tengah laman dia. Dia di alu manjung ngedar ke nyabur kutu ke langit kin. Alu besampi minta tulung orang Panggau datai mantu di munuh remaung nya. Ngicha ke orang ke Panggau bisi ninga sampi di lalu datai lagi. Pia ko Lemengkai bejaku sambil muka tangkin nyabur iya lalu suak ke ngagi Entigar. Nyabur iya nya ke diberi iya nama Beladin Unding Simbang Penulang Dajap Tajam Penyapan Tulang. Pia mega Lemengkai lalu nyua ke taring Raja Babi Bandam lalu dirasuk ke Entigar ba lengan mua sepiak kiba sepi ta nyengkam rit amat. Kala nya mega Entigar ngasai ke tubuh ta lempung mata terang tulang isi berasai regas sereta kering. Sereta entigar udah datai ba tengah laman rumah aki Haji Berani tau Tegung Raja Suka Remaung Rambung. Dia entigar pan lalu nyintak nyabur ke udah ditangkin iya tadi. Lalu ngedar ke nyabur nya ke langit kin sambil iya ngangau ke orang Panggau. Dinga te temepur guntur ba langit din nanda ke kangau entigar didinga orang Panggau Libau. Dinga lalu nyeruh merak enggau naka pengingar-ngingar munyi nyawa remaung pansut ari dalam lubang batu nya tadi ngayanka diri. Sambil merangap ke nyawa iya naka pemesai-mesai mansut ke taring iya manjai ngelima jengkal. Taja pia entigar ta nadai gentar sekali iya nadai berasai takut tang ati iya majak teperansang deka munuh remaung nya. Datai betengah laman enda chamang-chamang raja remaung tadi tak diterekam iya entigar. Tang entigar alu ensuruk ba baruh perut remaung tadi alu mindah ke belakang alu mantap belakang remaung. Ninga munyi ke mantap tekang besi. Meda pia alu bepantap surung jari betumbuk surung titi bepantap bela enda ulih betumbuk bela enda telih. Tubuh entigar dikeramak kukut remaung enda ga telih. Alit ati aki remaung meda mensia nya tena nemu telih. Keramak iya baru ba belakang enda ga telih. Keramak iya ba jari ba dada ba perut enda telih. Munyi nyawa remaung nya enda nemu agi didinga ba tengah bukit nya dia. Nya meh sida ke laki-laki ke ba baruh bukit din tadi pengudah ke ninga munyi nyawa remaung nya negung nyu begetar bukit nya dia laban munyi nyawa nya nyu begunchang tanah alai sida berindik. Sida pan lalu bela pepar ngelari kediri niki ke atas bukit kin baru semina lemengkai seduai entigar aja nadai dipeda janting ba bukit dia. Kada enda seduai ke ngeregau remaung nya din. Ku Janting bejaku. Ti seduai chukup berani sereta kering. Engka seduai idup. Tang ti seduai enda chukup pengering pengebal. Seduai iya mimpa remaung nya legi. Pia ku Bigat. Sida iya nguji mereti mereti ke ari tinting bukit nya merening ke seberai kin. Nadai ga sida iya meda. Tang. Pun kayu nya tak bisi beguyat-beguyat dipeda sida iya. Lama diri eh entigar seduai aki remaung nya belaban ko jerita. Bepantap alu enda tulih ke pangan diri entigar kebal enda telih ke ramak kukut remaung. Remaung nya kering isi pedis ka telih laban nyabur entigar. Sekali tena mukai-mukai. Dia Dentigar tang ngasai ke tubuh iya tak dirasuk utai. Enda nemu ari ni penatai tang ngasai ke bisi orang tama ke tubuh iya. Dia Entigar ngasai ke tubuh iya lebih sepuluh kali kering agi ari iya keterubah tadi ngelaban remaung nya. Ooh. Biau jari pantap nyabur Entigar laju agi ari ke tadi sereta balat agi empas ke tubuh remaung. Tak kering penapat inat diasai ke entigar. Sekali miau peda putus kaki sepiak kanan remaung. Meda pia, manyung ke entigar gaga kediri ulih pantap ke kaki remaung nya tadi. Udah nya pantap entigar baru sepiak da agi, udah nya pantap entigar baru dua-dua jari remaung nya. Peda lalu merentum remaung nya terempas ke tanah ke iya. Sekali entigar alu belawa alu engkechit ba batu siti alu merejuk naka peninggi ninggi nyuka sebela enggau puchuk tapang ko jerita. Sereta iya nurun ke baruh sambil ngedar kilang iya betul-betul ba pegu remaung nya tadi. Peda tak sekali iya mantap lalu putus pala remaung beserara enggau tubuh remaung. Peda darah betekeching aja. Sereta nya mega entiga lalu manjung gaga kediri udah bulih pala remaung. Sida ke nganti ba Bukit Spek nyin tekenyit ninga munyi nyawa panjung Tigar. Peda lemengkai ke nengkila ke Entigar ari tadi belaban enggau remaung pan lalu kechit ga ngayan kediri lalu terengkah ba bangkai remaung nya. Sereta nya mega tubuh remaung nya lalu tangkap lemengkai ambi iya lalu dayun ka ke dalam lubang batu kin. Udah nya lubang batu tadi lalu ditutup lemengkai ngena batu-batu ke besai tanggung lemengkai batu tikau ke lubang ke iya. Tanggung iya baru batu besai-besai tikau ke kiya tadi sema ku jaku batu nya besai gari tubuh remaung nya sema ku jaku tikau ke dalam kin. Entigar amat tan nadai engkesap mata iya meda pengering lemengkai nya. Tak baka ke nikau ke utai ngapa iya nikau ke tubuh remaung enggau batu besai-besai nya tadi. Udah lubang remaung nya alit dia lemengkai pun numpu-numpu batu nya ngecha kerit agi awak kena ulih endur remaung bukai tama ke iya agi. Enda munyi entigar. Sepi beganyang asai bukit nya dia endur kaki iya numpu batu nya dia tadi. Udah nya dia deh baru lemengkai bejaku ba mua lubang remaung dia tadi. Nyadi entigar naka tu aja aku ulih ngulu ke nuan. Utai udah chukup magang diberi aku ke nuan. Nyabur aku nya sigi diberi aku ke nuan nya unggal. Nya nyabur belading unding simbing penulang dajap tajam penyapan randang. Di kambuh Bungai Nuing diberi iya ke aku. Enggau taring Raja Babi Bandam diberi Keling. Dua nya ungkup nuan unggal. Laban kedudi hari ila utai nya chukup beguna ba nuan. Lalu kerabun diberi indai aku ungkup nuan. Lalu tu siti da agi unggal utai tu diberi indai aku ke nuan. Aku mai tu laban iya mesan atau enda meri agi nuan kerabun utai tu. Laban pejalai pengidup nuan bangat agi jauh nya kebuah aku meri nuan utai tu unggal. Dia lemengkai lalu mansut ke utai siti ari dalam temilah iya. Utai nya dipeda entigar chukup nyelai amat. Tu dikumbai tungkat penedat tali pengikat. Tungkat tu enda besai. Ti dimeda tu mesai bulu landak manjai pun manjai bulu landak sejengkal. Betali ke ubung mansau ditanchang ba ujung utai tu ulih aku belelang ke langit suba lalu diberi Bunsu Ribut ka aku. Bunsu Ribut ke benama Anu Lulong Empung Kebiau Kumang Jantang Kemarau. Nyadi utai tu. Indai aku ngasuh meri ke nuan ami bisi kena nuan ba menua tu. Aku endang ngawa aku agi ulih ngiga agi mayuh alai ku minta. Nyadi utai tu iya tau mit iya tau besai ah. Iya tau mega pandak tau mega panjai. Iya nemu jaku di unggal. Madah ja baka ni deka ngena iya. Tau dasuh adi nenchang orang, tau dasuh adi masung orang enti nyema orang nya ke enggau adi belaban bepantap jemah dudi hari ila lalu orang nya bisi ngembuan pengaruh kebal enda ulih bunuh ngena besi, enda ulih telih mata taji. Angka orang bisi tajam nyemilu tisi, bisi chendik lelayang kaki. Utai tu tau asuh adi nyadi panjai kerap panjai setepa. Lalu palu di ngena tu dia pengebal iya deka bebali lemi tekala nya mega. Nyadi mupuk dulu aku enti gar. Ti sida nanya aku padah ka dih udah mati empa remaung. Anang irau nuan unggal. Nuan sigi dipilih jadi ngundu sudan nya. Laban utai tu udah datur menyadi nuan ke lumur dua tuai ari nuan, iya nya indai aku empu. Pia ko Lemengkai bejaku madah ke Entigar. Tang bedau sempat Entigar tu nanya ke sapa orang ko Lemengkai nya tadi. Dia Lemengkai pan lalu lesap ayas nadai dipeda Entigar ba dia agi. Dia Entigar pan lalu mai pala remaung nya. Nurun ke baruh bukit ke iya. Lalu dibai iya niki ke bukit ke sepiak kin baru ngagai sida janting tinting kin. Tak tekenyit sereta takut bala sida ke meda utai dibai entigar tak pala remaung. Laban ka sida enda kala meda remaung au. Nya meh ko jerita wai amat tak gegetar kaki sida sebuat meda nadai utai enda ngemesai nya. Iya ga mangah. Mua remaung nya. Apu enti beketu nadai alah sangkal agi igat enti igar. Nuan meh enda ambi aku ke menantu, nuan meh ke patut jadi enggau anak aku. Laban nuan kering, tegar sereta berani, nuan mega ulih tebunuh ke remaung nya. Nyadi kitai nibuh pulai laban hari udah jauh lemai. Kitai bemalam ba ditu pagi pegila baru kitai mulai kediri. Bayak bisi nya aaa babi enta tadi ulih tumbuk bigat enggau ujin ba kaki bukit din nya lempang kitai empa kitai tunu kitai. Pia ko lan pia ko Janting bejaku. Meda pia bala pan lalu begaga ke langkau arau alai ngenduh dua tigi ti alai sida bemalam. Malam nya lebuh sida ke tinduk Dia tenah mukai-mukai Bigat ngasai kediri digerak orang. Sekali Bigat meda telemengkai ngerak iya. Aya. Aram, mantu aku ngesan babi ke ulih ku baruh kaki bukit din tadi. Sai neh babi nya, indu babi nya. Nadai alah san aku kediri laban babi nya ke besai. Kena tikau sangkuh aku, peda ke jari ku tu agi balut darah. Pia ko Lemengkai madah ngagi Bigat. Meda pia, Bigat alu angkat gagit ati iya ka ngambi babi nya enggau Lemengkai ke baruh kin. Seduai sama bela mai sempun api. Sereta udah datai ba baruh kaki bukit dia tadi. Dia Bigat nadai meda babi ko Lemengkai nya. Sekali Bigat merening ke mua, tenadai meda Lemengkai agi ah neh. Nya baru Bigat tu ingat ke jaku Entigar lemai tadi. Madah ke Lemengkai tu udah mati diempa remaung. Ooh anang-anang ngitu antu tadi. Parai aku tundi antu Lemengkai tu. Pia ku Bigat. Iya pan lalu nyau ga ka bekuing mulai kediri belanda ke tujung bukit kin. Baru ka bekuing iya. Dia Bigat tak meda bangkai bakih iya ujin. Udah tegitang ba mua iya dia nyu putus pala sereta udah belubang perut. Alu manjung meh tudah Bigat tu tadi laban ke nyau tekenyit meda bangkai ujin nadai pala enggau gelung perut nyau berurai labuh ke baruh. Dia sepi Bigat rekung iya pan alu asai ke chekak orang. Tang nadai iya meda orang bisi nyekak iya. Sekali tak tekenyit terangkat tudah Bigat tu alu begitang iya baka ke bisi orang ngangkat. Nanggung iya tinggi. Tudah bigat nyau kela-kela nyu nadai seput dicekak orang ba rekung peda mata nyu ngelanit ke atas sempun api ke dipegai tudah tuai pe tebeleka ari jari labuh ke baruh. Sereta bigat udah chukup tinggi nyau sebela enggau peninggi puchuk kayu nya dia. Dia jari orang ke nyekak rekung bigat tadi pan talu ngenyit ngeleka ke iya. Nya meh ko jerita wai nyu rauh rauh munyi nyawa bigat ke talang talang labuh ke baruh kin. Sebedau iya datai terengkah terempas ba baruh dia lemengkai alu kechit alu mantap tubuh bigat ngujung ke putus nyadi dua. Tudah Janting tedani iya ko jerita wai. Tekenyit iya ninga munyi nyawa bigat ke nyerauh nya tadi. Iya enda nyamai ati. Anang-anang tak bisi munsuh ku ati iya. Iya pan lalu pensut baru ka nyingkau sempun api. Dia iya perlu tangkap siku indu antu. Lalu dibai indu antu nya terebai tinggi kin ngilah puchuk tapang. Sepi beribut aja asai iya. Tudah janting ke nadai nemu tai ulu ili tadi nyu ngai nyadi bejaku ngai nyadi nyerauh laban rekung iya terit amai chekak indu antu nya. Peda enda lama udah nya. Dia indu antu nya lalu lalu ngayan ke mua iya. Sekali janting ngetak meda iya nya tak jelimah. Laki niang Ragau ke diasuh janting bigat seduai ujin munuh Ragau suba. Nyeh. Melut mata janting tu meda nyetak jelimah. Bedau sempat ka bejaku nama-nama janting tu ko cherita. Dia jari Jelimah penyekak rekung iya pan lalu dileka ke Jelimah. Au nadai meh tudah janting mati labuh au ari alai ke tinggi meredup terengkah ke tanah ke iya. Pala iya pambar pechah. Bangkai sida tiga enda jauh semak ba dia aja ba kaki bukit din. Udah nya tadi baru Jelimah enggau Lemengkai alu lesap ayas nadai dipeda agi. Pagi nya begau sida iya mai bangkai sida tiga nya pulai ke rumah kin. Ditanya tuai rumah akam sida iya bela madah ke diri empu enda nemu nama utai ke munuh sida tiga nya. Entigar pulai mai pala remaung ke rumah kin. Orang derumah takut meda pala remaung nya bai iya ke rumah. Datai ba kaki lima dia Entigar pan lalu ngempas ke pala remaung sepi beganyang asai rumah. Begau orang meda pala remaung nya usai amai. Malam nya udah ke sida iya tiga mindai temu makai. Dia Entigar mai apai berandau kediri ba bilik besai. Entigar nusi ngagai apai iya sapa ke mantu iya ba kampung puang din. Nama ti ke nyadi ba kampung puang din. Dia Entigar nanya sapa menyadi lumur dua tuai iya. Ti menyadi tuai Entigar iya udah nemu iya nya Kilat. Tang meh menyadi lumur dua Entigar enda kala dipadah ka apai iya ngagai Entigar. Iya lapa deh nanya deh. Baka ni ditau nemu dih agi bisi menyadi kelimpah ari kilat? Ku Tegong nanya ngualit bendar ati. Kesal ati Tegong. Ti dih ingat ka anak temuai ke datai kitu sehari nya apai. Iya benama Lemengkai. Iya kitu sigi diasuh indai iya mantu aku. Tu semua pengaruh ke diberi indai iya ke Lemengkai lalu asuh indai iya diberi ngagai aku. Ti nadai pengaruh tu apai udah lama aku mati dalam kampung puang din. Ti nadai pengaruh tu enda deh meda aku mai pala remaung nya pulai ke rumah kitu. Ti nadai pengaruh tu ngarung tubuh aku udah lama aku mati empa remaung tu dayah ka antu bai antu pulai. Udah lama aku alah ayu laban indu bungsu burung ruai. Ko Lemengkai. Iya lalu ngemansut ke semua pengaruh nya dayan ke ba mua apai iya dia. Ti deka nemu apai. Indai Lemengkai meri semua pengaruh tu ngagai aku. Ko Lemengkai. Menyadi aku ke lumur dua mantu nulung aku ba tanah din nya alai aku nemu nanya di apai. Sapa menyadi aku ke lumur dua pengudah kilat. Enti iya mai bisi nama kebuah aku enda nemu ni deh apai. Nama aku enda kala meda nama deh enda kala madah. Pia ko Entigar. Aaa ninga nya tadi nya deh baru Tegong tu nemu. Anak temuai ke datai hari nya iya nya anak Jelimah. Manah amai gamal anak Jelimah ku ati iya. Iya ga besai tinggi kering gamal. Nya deh baru Tegung nemu temuai nya tau uchu iya empu. Tak nadai sekali kali kali iya nyangka uchu iya datai ngusung iya ke iya nemu ngabas iya mantu anak iya ke entigar lalu meri pengaruh bisa ke iya. Nya ba ambis ai mata meh Tegung sambil mandam dada sambil nusi ke entigar nama utai ke udah nyadi. Nesal naka penesal tudah Tegung tu suba udah muru anak Jelimah ari rumah laban ketegal enggai menantu ke Ragau. Enda nyangka Jelimah enggau anak iya Lemengkai chukup manah ati nemu datai mantu menyadi biak iya. Nya anak kena diguna iya 20 taun ke suba tang diatu nya ke datai nganjung uchu iya mantu menyadi iya ngidupka menyadi iya. Enti gar chukup balat tekenyit ati. Baru nemu nama utai ke udah nyadi iya. Apai iya Tegung makin lama makin tusah ati nyu nemu rindu lelengau ke anak iya Jelimah nguchu iya Lemengkai. Ditanya Tegung bekeni ka ngiga seduai iya tang enti gar madah terimpu enda nemu. Enti baka Tegung mega madah enti baka seduai ngayan kediri ka pulai Tegung sigi 100% muka ati deka nerima seduai menyanak pulai ke bilik pia baru. Enggai pedis ati enggai benchi ke seduai iya lalu deka ngambu seduai iya anak nguchu begulai sama diau ba dalam bilik ditu baka orang bukai mega. Pia ke munyi leka sabak Tegung. Iya nyu nemu rindu, nyu nemu lelengau kanak jelimah, nyu bemua ke uchu iya lemengkai maya ku jerita wai. Semuti kena ninting malam iya nyabak nesal ke ulah diri ti bangat chukup udah jai suba udah muru anak iya ari rumah. Nyu sakit entudah tuai setakah setaun udah nya dia Tegung pan mati laban bai kelalu mawa. Lalu entigar. Dipadu ke sida serumah nganti apai iya nyadi. Nyadi tuai megai ngiring rayat sida iya. Udah nya baru Entigar tu jadi enggau endu Sudan anak niang Jantin uchu tuai rumah Akam. Kira setaun meh takah pengudah Jantin tu ke mati meri maya bebasa ke niang apai iya nya baru Entigar mai Sudan tu jadi melaki bini. Au bala peninga. Tentu kita betanya-tanya. Au. Bekeni ga pengujung Jelimah enggau Lemengkai ke meresap kampung puang suba deh. Bekeni keduai iya. Ang. Aram. Aku mai kitai ngenang seduai iya dulu kitai nikal agi 20 taun ke suba. Au. Pemua seduai ke bejalai-bejalai sebelah kampung puang suba deh. Dia Jelimah enggau Lemengkai datai ba tuchung Bukit Lelengau. Dua iya enda meh nemu menua nya nama menua nya tang dua iya datai ba tuchung bukit nya. Bukit nya dikumbai orang Bukit Tuchung Lelengau. Sereta datai ba dia, dia Jelimah tak mati dipantuk ular ba betis. Nyadi Lemengkai duduk enda nemu tai laban ke baru tegar bejalai. Seduai enda nemu. Tuchung Bukit Lelengau nya semak amai nya enggau menua Panggau Libau. Nyau sehari semalam Lemengkai ke duduk nunga indai ke mati garing-garing dia tadi laban ke lapar ka makai ka nusu meh nya tadi. Dia nyawa iya ke nyabak rauh-rauh nya tadi didinga Kumang. Dia Kumang pan lalu nurun ga ngabas munyi nyawa nya. Dia iya tau meda Lemengkai benung gali ningkap pedada indai iya sambil nyabak. Jelimah ke udah mati nya tadi nadai ko enggau meh. Tang semengat Jelimah meruan bisi nyaga ngemata ke Lemengkai. Dia Lemengkai pan lalu dibai Kumang pulai ke Panggau kin lalu diambu seduai Keling nyadi anak. Nyadi. Kebuah kita ninga Lebengkai tu kering sereta berantu penapat inat tadi laban iya endang sigi tulung orang Panggau. Pia mega ku jerita, anak Entigar seduai Endu Sudan lelaki lalu digaga ke Entigar nama Lemengkai. Dikena ngangkatka anak menyadi iya ke benama Jelimah. Iya ke udah mantu Entigar lalu udah meri iya pengaruh dikirum indai ba iya. Lalu ngawak ke ngicha ke anak seduai ke benama Entigar nya kering baka orang ke benama Entigar. Baka nya ke pengujung cherita nya tadi bala peninga. Kasih sinu meh kitai enti ninga utai baka nya nyadi. Anang kita dunya kelia kempang kempang apai indai muru anak amai enda bula. Laban kadang-kadang suba apai indai tu milih milih anak ku tu neto enda jadi ngan tu iya tu neto enda jadi ngan tu. Lebuh maya anak tu enggai disabung jadi enggau pemilih uhh dipilih sida iya. Dia sida iya kempang ati muru anak nya pansut ari dalam bilik. Baka nya ke nya tadi. Au manah meh jerita kitai wai ooh nama tu panjai tu tak sejam tu peda ku. Emm enda ngawa laban aku nemu kita bala peninga makin panjai cherita makin kita rindu agi ninga iya. Au tang tudah speaker tu nentu berapa agi tu. Au enti enti baka engine Evinrude baka engine moto ai udah ka habis da engine tu. Kira bisi setaka da agi tu. Terima kasih kita ke udah mending nyentuk ke ambis channel Pengolibau tetap nombor satu ba ati kita bala peninga nadai kala surut nadai kala nikal tetap tan 16 enggau channel Pengolibau TV. Nya aja ari aku Bujang Pegari tauka Tan Sri Toraja siga semat selalu betemu kitai ba serata deka datai.